Hello family members, apni khan sob logo Mister Joseph Ladu Naga channel te welcome kuri ase. Aro aji bi ekta khobor loi kena ahi ase, etu ki laga khobor ase koile, Rochester town te jai kena moi laga youth department karne ekta fundraise kurishe. Ben 10 rupees laga pra moi kiman ulaishe etu apni khan ke aro joldi update ani dibo. Chester town aro Chester village te moi fundraise kurishe. Dukan thaka khan, tate moi fundraise kurishe. Tate fundraise kura tu moi bishi paishe de. Moi tu Dimapur te thaki ase, aro church bi, youth pastor bi Dimapur te kuri ase. Tu moi bosti jai kena, moi ki ki hoile bi bosti ja laga nam pra youth department karne ekta tu kam kuribo koi kena, moi ben 10 rupees laga tu loi kena jaishe. Jai kena tate moi fundraise kura tu bishi blessing aise. Etu pra moi etu khan sob detail tu update ani dibole ase. To bhal pra sabi, Chester town aro Chester village te thaka dukan malik khan tu kiman bi mon tu na ekdam generous ase. Kiman bi bhal ase. Apni khan bi tate pra janibo de. Dukan malik khan, dukan kura manu khan, mon tu ekdam bahar te ase, sapha sai, Isor laga kam kuribo koi kena dedicate fully tai khan bi willingly dia tu moi video ani bole ase. Etu pra family members apni khan tayar kuri kena rukhi thakibi, moi full detail update tu ani dibo de koi kena etu khata pra apni khan logo ahead janai di ase. Thank you so much, everyone.